E aloha hou nō kākou. ʻOkoʻa nā kēia wikiō, ʻoiai mamake wau e wewe i kahi mea. I kēia kakahiaka nei, ma loko nō o kaʻu um, noho a noʻonoʻo ʻana, a pule ʻana paha, uh, manaʻo wau, uh, ua maopopo iaʻu, ua ʻano pilikia nō kaʻu puana ʻana, kaʻu ʻōlelo ʻana. Um, a ka mea e pilikia nei, ʻo ia ka hoʻolōʻihi ʻia ʻana nō paha o nā um, vowels, ke kani o ka vowel. Um, um, ʻo ia kaʻu i, i noʻonoʻo ai i kēia kakahiaka. Hōʻike aku nō wau iā ʻoe i kekahi laʻana. Ma neʻi, uh, heluhelu wau i kēia. So, this is how I would have read it before. Manaʻo nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele, aia nō kahi e make ai ʻo ka hale. Um, so, and then as I thought about the way I'm pronouncing things, I ended up going on to, uh, so online there's these, if you search Clinton Kanahele, uh, aia nō he, he waihona, he waihona o nā kekahi mau kamaʻilio i hoʻopaʻa ʻia ma loko nō o ka wikiō, ʻo kekahi leo hoʻopaʻa wiki, hoʻopaʻa ʻia a hiki ke hoʻolohe a nānā hoʻi i ka huaʻōlelo a kā lākou puana ʻana. So, huli nō kēia Clinton Kanahele. Kēia ka mea, kēia a poina iaʻu ka helu ma loko nō o kēlā papa, um, papa leo i hoʻopaʻa ʻia. Ka kēia nō a Henry Kahalelua Kahaleula o ke kua. A hoʻolohe nō paha ʻoe i kēlā. Kahi ku ola ka hale ku. Oh, ma ke ʻana kēia. Ke ʻana kēia. Paualu. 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 ʻO i kahi ku ola ka hale ku. Oh. But 25 feet from the So, manaʻo au, ka lohe ʻana, ua pololei, ua ʻano lōʻihi ʻia nei, hoʻolōʻihi ʻia ana um, ka mea, ke, ke ʻano o koʻu kani. So, ʻoiai, ma loko nō o kēia heluhelu ʻana, manaʻo nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele, ʻo ia kēlā ʻano a mea, that kani hope, yeah? Manaʻo nō, manaʻo nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele. So, ka hoʻopōkole ʻia ʻana o kēlā, or the, you know, the shortened vowel sound would be more of a, manaʻo nō, manaʻo nō ʻo Hiʻiaka Poliopele. Aia nō, aia nō kahi e make ai. Aia nō kahi e make ai ka hale, make ai ʻo ka hale, i ka wehe ʻana o ka lūʻau. ʻO ia nō, ʻo ia, ʻoi a, ʻoi a mai nō, mai nō ʻo ke ahi. ʻOi a mai nō ke ahi, ʻaʻohe i ʻemo ka lua ka imu. ʻAʻole i liʻuliʻu iho, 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 iho. Hiki ana, hiki, hiki an, hiki ana, hiki ana, hiki ana, that little hang on my ah. Hiki ana, hiki ana lāua nei. There's a little hang there, um, or that's the hoʻopōkole version, and I think that's closer to what we hear. School to the east. Maliloa i hano ia. Malia. Kela ka uha i hano ia. A ʻo wai naʻe kou mau mākua? Koʻu mau mākua, ko Malu, koʻu mau kukāne, Kulomita, koʻu mau. Lohe ʻia kēlā iā Kamalu, not Kamalu, Kamalu, Kamalu. Koʻu makukāne, ko, ʻo Kulomita, not Mita, just Mita, Mita, cut it. Cut the vowel. I loa nō, i loa nō, yeah. Like the nō has a kāhako, so it's not too bad. I loa nō iā lāua nei a, a hiki ka See, I gotta get used to it. I loa nō iā, iā lāua, i loa nō iā lāua nei e, a hiki. Iā lāua nei a hiki, huaʻi koke nō ka, huaʻi koke nō ka imu, a koke ka hale. Hana akula nō ia ʻo, hana akula nō ia ʻo ua mū, ʻo Mūmūku lā, Mūmūku lā i ka lūʻau. ʻOi wehe nō koe nei, ʻoi wehe nō koe nei i ka lūʻau, a pau ka lūʻau i ka hana. Ke hana aku nei, ke nānā aku nei ʻo Hiʻiakaikapoliopele i ka ʻeke, ʻeke ʻekei aʻe ʻoi nei ka wela, i ka mūkīkī aʻe hoʻi i ka wela i ka lūʻau, i ka ʻike, i ka ʻike lā hoʻi i ka wela. A miki aʻe hoʻi ka lima i ka waha. ʻOkoʻa, ʻeā, ke ʻano o ke kani ʻana. So, ʻo ia ana nō kaʻu mamake nō wehewehe i kahi mau mea. I ma, i ʻike mai nō wau, i ʻike mai nō i kaʻu heluhelu ʻana, kaʻu noʻonoʻo ʻana, kahi mea e kōkua ai iā kākou, ʻeā, ke ʻano o ka puana ʻana, ka like ʻana, ka nani ʻana hoʻi ke kani. ʻAʻole nō mamake e like, like a like me ka ʻōlelo haole, ʻeā, ke, ke ʻano o ke kani ʻana. So, ʻokoʻa nō ka waha, a pehea lā, kēia manawa, manaʻo nei, hoʻopōkole nō hoʻi. ʻAno, um, sharp or it's almost like your tongue is more excited or quicker. Not quicker, but like it's just not as relaxed. It's more ʻeleu. Um, ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole ʻoe nei hana iki. So ʻaʻole ʻoe nei, not nei, ʻaʻole ʻoe nei hana iki pēlā, hana iki, hana iki, hana iki. So it's, it's that last vowel. Hoʻomanawanui, not nui, which, which is kind of maʻamau, yeah, hoʻomanawanui. But hoʻomanawanui, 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 nui. Uh, hoʻomanawanui loa, not loa. Hoʻomanawanui loa. So the real emphasized um, bad version of this would be hoʻomanawanui loa. Hoʻomanawanui loa. Now let's make that shorter. Hoʻomanawanui loa. Hoʻomanawanui loa. It, it, it cuts off after nui. Hoʻomanawanui loa. Not loa. Not loa. I don't know if you can hear it, but it's a slight difference. Loa. Hoʻomanawanui loa. Hoʻomanawanui loa nō kēia i ka wela. Anyway, hopefully that's helpful. I don't know.